Dewch i ni weddio. Diolch yn y unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di yn gofyn i ti drigarhau wrthym ni, tyrd lawr, tywallt ysbryd arno'n bendithio diogelan hamser. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Yn hoedfa nesaf pnawn sil am hanner awr 3. Fel y gwyddoch chi ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y sil os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith. Mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr gadewch ni ddarllen o air Duw yr efengil yn ôl Luc y 15fed benod, Luc penod 15, ac yn dechrau darllen yn adnod 11. Luc 15 ac adnod 11. Ac fe a ddywedodd yr oedd gan ryw ŵr ddau fab, a'r iengaf ohonynt a ddywedodd wrth ei dad, fy nhad dyro i mi yr rhan a ddigwydd o'r da, ac fe aranodd iddynt ei fywyd, ac ar ôl ychydig ddyddiau y mab ei engaf a gaslodd y cwbl ynghyd, ac y gymerth ei daeth i wlad bell, ac yno fe wasgarodd ei dda gan fyw yn Afradlon. Ac wedi iddo dreulio'r cwbl, y cododd newyn mawr trwy'r wlad honno, ac yntau a ddechreuodd fod mewn eisiau. Ac fe aeth ac ylynodd wrth un o ddinaswyr y wlad honno, ac fe a'i hanfonodd i'w feisydd i borthi moch. Ac fe a chwynachau lenwi ei fol ar cibau a fwyta'r moch, ac ni roddodd neb iddo. A phan ddaeth ato ei hun, fe ddywedodd, pa sawl gwas cyflog o'r eiddo fy nhad sydd yn cael ei gwala a'i gweddill o fara, a minnau yn marw o newyn. Mi agodaf ac a fat fy nhad, ac a ddywedaf wrtho, fy nhad pechais yn erbyn y nef, ac oedd flaen dithau, ac mwyach nid y dwyf deilwng i'm galw yn fab i ti. Gwna fi fel un o'r weision cyflog. Ac fe agododd ac aeth at ei dad, a phan oedd fe eto ymhell oddi wrtho, ei dad a'i canfu ef ac a dosturiodd ac a redodd ac a syrthiodd ar ei wddwf ef ac a'i cusanodd. A'r mab a ddywedodd wrtho, fy nhad pechais yn erbyn y nef ac oedd flaen dithau, ac nid ydwyf mwy deilwng i'm galw yn fab i ti. A'r tad a ddywedodd wrth ei weision, dygwch allan y wisg orau, a gwisgwch amdano ef, a rhoddwch fodrwy ar ei law, ac esgidiau am ei draed, a dygwch y llo pasgedig, a lleddwch ef, a bwytawn, a byddwn lawen. Canis fy mab, yr hwn oedd farw, ac a aeth yn ddiw drachem, ac fe gollesid ac a gaid, a hwy a ddechreuasant fod yn llawen. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod nid trwy unrhyw ymdrechion neu weithredoedd i ni wedi ei cyflawni, nid o pwy i ni neu beth i ni wedi wneud o Dduw. I ni yn dod ata ti ger dy fron di yn hyderus gan ein bod yn dod wedi'n gwisgo a'n gorchuddio yn llwyr a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist a thrwy yr hyn a wnaeth ef trostom. I ni yn dod o'th flaen ac yn galw arna ti oherwydd yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad, oherwydd y ffaith iddo esgyn i'r nef ac yn eiriol trostom, oherwydd hyn oll o Dduw. I ni yn galw arna ti, edrych arno mewn dy drigaredd ac i ddod lawr ein plith. I ni yn gofyn am ymweliad, i ni'n gofyn am ymdeimlad o'th bresenoldeb, y bydd hyn yn amlwg i bob yr un ohonom, a hefyd o Dduw, i'r rhai sydd y tu allan o Dduw, yr rhai sydd heb awydd i ddod i'r oedfa hon, yr rhai sydd heb unrhyw syniad fod na oedfa yn digwydd. I ni yn gofyn o Dduw y bydd na ryw ymwybyddiaeth, y bod na rhywbeth yn digwydd yn ystod yr awr hon. Y bydd yr ysbryd yn ei argyhoeddi, yn ei deffro nhw o'i trwmgwsg, yn ei peri y bydd ei llwybrau yn cael ei harwain yma ac yn dod i wrando ar dy air o Dduw. Hyd o'r rhai na fydd yn gallu rhoi eglur had pam y deithant, ond yma y maint o Dduw. I ni yn gofyn am ddyddiau felly, i ni'n gwybod bod hyn wedi digwydd ac yn gofyn i'r pethau hyn ddigwydd to, i'r gwirthiau yma i ddigwydd, gwirthiau o bobl yn dod i oedfa heb yn wybod iddynt pam o Dduw, heb iddyn nhw ddeall sut y deithon nhw yma hyd yn oed, ond i ti trwy dy ras sydd yn anorchfygol i beri iddynt ddod ac i ymuno yn yr oedfa, ond o Dduw yn fwy na hynny, i ti fod ar waith yn agor llygaid eu heneidiau iddynt weld eu hangen am waredwr. I ni'n gwybod os wyt ti'n neud y gwaith y mae'r pethau hyn yn bosib ac mae'r pethau hyn yn para hyd tragwyddoldeb.
O Dduw, ni ddim yn gofyn am ryw broffes, dydyn ni ddim yn gofyn am bobl i ddod mewn ac yna i fynd. Dyn ni ddim yn gofyn am bobl i ddod am oes hyd yn oed, ac i wneud i'r gynulleidfa edrych yn well ac eto i fynd i golledigaeth tragwyddol. O Dduw, ni yn gofyn i ti ddod â pobl mwyn iddynt glywed am ffordd iach awdwriaeth ac iddynt droi at y ti mewn ffydd ac edifeirwch. Tyrd, o Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn. Nertha ni fod yn ffyddlon, o Dduw. Helpa ni fod yr hyn dylsen ni fod. I ni yn gofyn i ti, o Dduw, i rhoid yr hyn, i'r nerth i ni, i fod yr hyn sydd yn dy ogoneddu di. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti i ychwanegu y fendydd, i ti arllwys dy ysbryd arno, ac i ti weithio yn rymus. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'r oedfa, yr holl, y ddydd i ddofal di, a'r dyddiau sydd o'n blaen ni, nertha ni trwy gydol yr wythnos, helpa ni fod be dylsen ni fod, cadwa ni o Dduw, cadwa ni'n drwg i ffwrdd, diogela ni nawr, bendithiau'n hoedfa, tyrd lawr ein plith, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni ganu emyn rhif 293. Daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfaidd fawr yn awr i ni. 293, gewn ni sefyll i'w chanu. Fe ddaw yn testyn o'r Efengil yn ôl Lyc, 15fed benod ac adnod 24, Lyc 15, adnod 24. Canis fy mab hwn oedd farw, ac a aeth yn fyw drachefn, ac e fe a gollesid ac a gaid,
a hwy a ddechreuasant fod yn llawen. Nawr mae'r ysgrythyr yn llawn dywediadau, darluniau y mae'r byd yn gyfarwydd iawn a hwy. Dwi ddim yn siŵr o'r ystadegyn o pa termau beiblaidd maen nhw'n defnyddio, termau beiblaidd yn gyson. A siŵr o fod ddim yn sylweddoli mae o'r Beibl y dont. Geiriau, dywediadau sydd wedi cael ei bathu ar gyfer iaith bob dydd. Mae'n sicr yn digwydd yn Saesneg a mae'n digwydd yn y Gymraeg hefyd. Ac i chi'n cael syndod ambell waith pan mae rhywun gwybodus yn gallu dweud wrth chi mae'r term yma yn dod o'r Beibl. Ac mae'n derm cyfarwydd iawn. A tybiwn ni fod y mwyafrif llethol yn y byd ddim yn ymwybodol mae termau neu geiriau o'r Beibl y dont. Mi fydde llawer iawn yn y byd, siŵr o fod, yn sicr yng Nghymru, yn sôn am y mab Afradlon. Efallai, chi wedi clywed am yn sgwrs pob dydd, yn cyfeirio at aelod o deulu efallai, bod rhywun yn eich teulu chi, neu efallai rhywun i chi nabod, ac yn dweud rhywbeth amdanynt, yn defnyddio'r term efallai'n ysgam ar y cychwyn. O, dyna chi fab Afradlon. A chi clywed y Cymru'n dweud o, dyna chi un yw e. Os fi oedd na fab Afradlon yna, dyna fe. Ond maen nhw'n ei ddweud mewn ffordd weddol ysgam yn aml. Falle ni ddisgrifio fe fel un direidus. Falle ni gyfiawnhau trwy dweud mae hwn yn un sydd am brofi bywyd am gyfnod. Cyn penderfynu ar setlo lawr. O, tipyn bach o fab Afradlon yw e. Fe fydd e'n setlo rhyw ddydd, ond gyrwch amser iddo fe cyn bod hynny'n digwydd. Ac efallai yn disgrifio rwy'n felly, byddwn ni'n meddwl, byddwn rhai sy'n defnyddio'r term yn gwybod bod e'n dod o'r ysgrythyr, rhai ddim yn gwybod hyd yn oed. Yn defnyddio'r term yn Saesneg. Ac yn ei ddefnyddio fe o ddydd i ddydd, erioed wedi sylweddoli fod yn dod o'r Beibl. Yn sicr ddim yn gwybod beth yw hanes y Beibl. Tro arall, efallai pobl yn ei ddefnyddio i ddisgrifio cymeriad, ond nawr yn fwy difrifol, efallai ddim yn ei ddefnyddio fe'n ysgam, fel rhywun chwaraeus, yn cael un am yn ei chydig bach o drwbl o joy dro, na nid fel yna'n fwy difrifol. Efallai yn cyfeirio dyn sydd wedi llwyr ddewis llwybr anghywir yn ei barn nhw. Ac efallai tro yma, mae'r tôn yn wahanol. O, mae e'n fab Afradlon. Chi'n gweld yn dydych, chi'n clywed y Cymru'n dweud Achos efallai nawr y tro yma, mae'r un maen nhw'n ei disgrifio, fod y llwybr maen nhw wedi ddewis wedi arwain at drwbl. Efallai tor cyfraith. Efallai i'r carchar hyd yn oed. Ac felly mae'r tôn yn wahanol. Mab Afradlon os fi o'na un. Achosodd boindod i'w famau dad. A gafodd hunam yn ei drybeini mae wedi cael ei hunam yn trafferth gyda'r heddlu a'r gyfraith ac wedi mynd o flaen i well. Ac nawr mae yn y carchar. Mab Afradlon os fi o'na un. Ond oes na sawl ffordd gellir defnyddio'r term. Sawl barn wahanol o'r hyn y dywed y ddameg hon. Ond un peth allan ni fod yn weddol sicr amdano yn yr oes i ni'n byw, nid oes llawer yn gweld na deall y neges a ddysgodd yr Iesu am y mab Afradlon. Nid llawer fydd yn deall mae disgrifiad o enau dyn sydd yma. Byddai'n tybio ni, petai na ryw arolwg, petai na ryw gwestiwn yn cael ei roi ar bapur ac yn gofyn i rywun beth i chi'n ei ddeall o'r ddameg hon. O, dyna drieni byddai'r atebion amrywiol fydde'n dod. O'r un direidus oedd yn ei sŵn yn y wers ac yn chwarae lan a cael un am yn ei ambell i drwbl gyda'r athro, yr holl ffordd i rywun sy'n torri'r gyfraith. Ddim yn sylweddoli bod yn ddisgrifiad o'r cyflwr trienus o wrthryfel sydd ynom ni gyd. Wel, dwi am edrych yn gyntaf ar y ddameg hon, wel, darn cyntaf o'r ddameg, a yn gyntaf yr enaid Afradlon. Ac yna'n ail penderfyniad ysbrydol ac yn olaf yn drydydd cariad anfeidrol. Wel, yn gyntaf, yr enaid Afradlon. Wel, drychwch ar adnod 11 ymlaen. Dyma chi ddisgrifiad o enaid Afradlon. Ac fe a ddywedodd, yr oedd gan ryw wr ddau fab, a'r iengaf ohonynt a ddywedodd wrth ei dad, fy nhad, dyro i mi yr hana ddigwydd o'r da.
Ac efe arrannodd iddynt ei fywyd, ac ar ôl ychydig ddyddiau y mabu ei engaf a gasglodd y cwbl ynghyd, ac a gymorth ei daeth i wlad bell, ac yno efe a wasgarodd ei dda, gan fyw yn Afradlon. Nawr yr hyn a welwn yma yw darlun, ond nid yw yn ddarlun o'r gogwydd naturiol sydd mewn dyn, i ddilyn yr hyn sydd yn ei galon. Mor hawdd yw gwrando ar y ddameg hon a meddwl am rai. A falle rhai fwyaf amlwg, falle mab neu ferch, wrth tyfu fyny yn penderfynu camu'r byd, a dyna i gyd yw e. A rhai sydd yn eitha parchus ei byd a ddim wedi mynd mor afradlon, na, dyw'r ddameg yma ddim yn sôn amdanyn nhw, mae'r ddameg yn sôn am bob un ohonom, ac mae yn sôn am y gogwydd naturiol sydd mewn dyn i ddilyn yr hyn sydd yn ei galon. Beth bynnag sydd yn eich calon chi, fe fi na ogwydd tuag ato, fe fi na troi tuag ato, dyna be fyddwch chi eisiau wneud. Ni'n clywed y byd trwy'r amser yn dweud, ond ydych chi wedi clywed hwn? Sawl gwaith, ni'n clywed e fwy, a mae'n diflasu rhywun i glywed e. Wrth gwrs, mae yna elfen o wirionedd yn y dywediad, ond maen nhw'n dweud, dilynwch eich calon. Dyna'r cyngor. Ewch chi i'r ysgolion a'r colegau, os oes breuddwyd ganddoch chi, dilynwch e. Dyna'r neges trwy'r amser. Nawr, wrth gwrs, mae yna le i hynny. A mae fel dweud wrth bachgen bach sydd â breuddwyd i fod yn bêl-droediwr proffesiynol. Dilynad y galon. Ond i ni'n gwybod bod y mwyafrif llethol ddim yn mynd i ddod yn agos i chwarae unrhyw dîm heb sôn am un proffesiynol. Ac eto i gyd, wrth gwrs, mae yna rhai yn, neu fyddwch chi ddim yn gweld y tîmau yma. Ond pan i chi'n edrych ar yr ystadegyn o faint sydd yn llwyddo yn y pen draw i ddilyn y freuddwyd anhygol i fod o flaen 80,000 o bobl bob pnawn dydd Sadwrn, dim llawer sydd yn gwneud hynny. Ond dilynwch eich breuddwyd. Dyna'r neges trwy'r amser. Beth bynnag yw e, ewch amdani. Dyna'r neges trwy'r amser. Dilynwch eich calon. Ac eto i gyd, mor aml, heb gwestiynu, a yw yr hyn sydd yn ei calon yn iawn? Ddim wedi gofyn y cwestiwn yna. A yw yr hyn sydd yn ei calonau yn ddoeth? Ac yna, bron byth yn gofyn hwn, a yw yn deg ar eraill? A yw yn deg ar eich mam a'ch tad? A yw yn deg ar eich brodyr a chwiorydd? A yw yn deg ar eich mam gyn eich tad gi? Beth bynnag yw e? A yw yn deg? Ond dyw hwnna sicr ddim yn dod mewn iddo fe. Achos gwnewch chi'n siŵr eich bod chi'n dilyn eich dymuniadau, eich breuddwydion, eich calon chi, achos eich chi yn unigolyn. Nawr wrth gwrs, mae yna lefel, mae yna elfen o hynny sydd yn weddol dderbyniol, ond dim i'r raddau mae'r byd yn ei wthio fe. Hunanoldeb. Edrych ar ôl rhif un. Ewch ar ôl, heb gwestiynu, a yw breuddwyd eich calon yn un sydd yn anghywir? Yn yr ddameg hon, does dim arwydd i'r mab ystyried yr effaith ar ei benderfyniad a byddai'n cael ar ei dad, ei deulu. Mwyn iddo cael cyfran o'r arian nawr, byddai rhaid i'r tad fod wedi gwerthu cyfran o'r tir. Ac yna, y sut a'r modd y byddai hyn yn effeithio ei dad a'r teulu a'i werth e. Yr oedd e am ddilyn ei lwybr ei hun, yr oedd e wedi cael digon yn dofe ar y cyfyngiadau a roddwyd arno yn y cartref. Ac yr oedd am brofi pleserau'r byd. Yr oedd am fynd ac arbrofi'r hyn oedd ar gael, ac felly gofynodd am ei gyfrannau yn gynnar cyn i'r tad farw, heb ystyried yr effaith byddai hyn yn ei gael ar y gwerth. Ac felly, dyma beth ddigwyddodd yn ôl y darn. Fe aeth e cyn belled i ffwrdd ac yr oedd modd y dyddiau hynny. Yr hyn o wnaeth e oedd fe gamodd e i'r byd yn llwyr. Ond nid oes na lawer yn gwneud hyn yn llythrenol. Cyfnod yn aml i ni. Y wers amlwg, yr un sydd yn neidio allan pan ych chi'n darllen hwn yw pan mae pobl ifanc yn eu harddegau yn agosau at 17, 18.
Ac os ydyn nhw am fynd i'r coleg neu am fynd i'r byd gwaith neu beth bynnag, maen nhw'n chwilio am ffordd i ffoi o grafangau'r teulu fel betai rhyddid. Yn enwedig os o gartre Cristnogol, bydden nhw'n gallu dweud hynny, am gyfle i arbrofi. Ac felly maen nhw'n wneud yn llythrenol. Ac o gwmpas y cyfnod hynny yn aml, cyfnod y coleg, am gyfle i arbrofi, i fynd cyn belled ag y bo modd, yn bell o gliw yr Efengyl. Ond dyna falle un o'r pethau mwyaf amlwg sydd yn neidio allan. Cyfarfod cyfeillio newydd, efallai rhai sydd yn hen law ar lwybrau'r byd, falle rhai sydd wedi bod yn arbrofi gyda'r byd ers nhw tua 12, 13, 14, ac erbyn nawr yn hen law ar y peth, yn arbenigwyr ac yn dweud dwi'n gwybod llefydd gorau i fynd, tyrd gyda fi, gewn ni lot o hwyl fan hyn. Ac felly maen nhw'n dilyn llwybrau yr rhai hynny. Ond rhai bydd yn lleddfu'r cydwybod efallai, dweud wrth yr un yma sydd yn ymuno gyda nhw, na, paid â phoeni. Mae'r pethau hyn yn normal, mae'n iawn, mae'n dderbyniol. Iawn i'w gwneud y pethau yma, dyma beth y mae pobl ifanc fod i'w wneud. A mae'n rhan o dyfu fyny ond ydyw. Bod angen gwneud hyn, mae rhaid i chi wneud hyn, mae rhaid i chi camu mas i'r byd. Mae rhaid i chi arbrofi gyda'r pethau'r byd, a maen nhw'n dweud, a dwi wedi cael sawl un yn dweud wrthai, gair o gysur yn dweud, paid â phoeni, fe ddown nhw nôl. O ble maen nhw wedi cael y syniad yna? O ble y mae rhywun gyda'r awdurdod i ddweud wrthych chi, fe ddown nhw nôl? Dwi ddim wedi darllen unrhyw air yn y Beibl. Dwi'n credu gall Duw yn ei sofraniaeth ddod ag unrhyw un nôl, ond dydw i ddim yn gallu dweud hynny yn fy hunan, fe ddown nhw nôl. Mae camu i'r byd ac yn mynd yn bellach i'r byd yn tragedy o'r fwyaf. Un o'r pethau gweitha gellir digwydd. A pan ych chi'n gweld rhai sydd wedi cael ei magu'n amddiffyn o'r pethau hynny, o leia ddim yn y bywyd, a mae yna beryglon eraill, o leia chi gallu dweud, cadwa nhw rhag crafangau mwyaf dieflig y byd yma. Ond pan ych chi'n gweld nhw'n mynd allan i'r byd, mae'n dorcelonus, ac yna i rywun i dweud, mae rhaid i nhw ffeindio trad. Am ddwlu llwyr. Dwlu anysgrythurol i ddweud y fath beth. Dyw e ddim yn rhan o tyfu fyny. Ond onid yw yn adlewyrchiad o galon pob un ohonom. Fe ddwedodd Eseia yr union yr un peth. Eseia 53 adnod 6. Nyni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun. Pob un ohonom, dydyn ni ddim yn sôn am y rai hynny nawr sydd wedi penderfynu gwrthryfela yn erbyn yr Efengyl a gwrthryfela yn erbyn mam a dad a mynd i'r coleg yn bell i ffwrdd ac yn meddwi ac yn anfoesol a popeth arall sy'n mynd gyda fe. Ni ddim yn sôn am rhain yn unig, mae hwnna'n rhan o'n fe. I ni'n sôn be mae Eseia'n dweud, na ni oll a grwydrasom fel defaid. Pob un ohonom, y rai da a rai drwg, y rai bydol a llanol, y rai bydol mewnol. Does dim gwahaniaeth. Fe all rai ddilyn llwybr trachwantus, yn sicr. Ond ydy hwnna'n wir. Ond eraill gallu dilyn llwybrau pleserau'r byd. Bydd rhai yn dilyn chwantau'r cnawd. Ond nid oes na rhai, maen nhw'n barchus. Dod i'r cwrdd, falle'n parhau dod i'r cwrdd. Ond ych chi'n gweld mae gwaith yw popeth iddyn nhw. Dringo'r ysgol, cyrraedd y top. Cael yr cymwysterau gorau. Yr enw da, edrychwch arno fi, dyma fy niw i, dwi eisiau cyrraedd y top, mae dal yn gallu, ond dyn nhw ddim yn edrych yn Afradlon, nagyn, dyma'r broblem, dyn nhw ddim yn edrych fel y mab Afradlon, achos dydyn nhw ddim fel petai nhw wedi mynd i ganol y moch. Hyd y gwelwn ni, ond maen nhw yn fochndra'r byd yn ei heneidiau, achos maen nhw'n dyheu am cyrraedd y top yn beth bynnag maen nhw'n neud. Ond nid beth yw'r gwahaniaeth? Does dim gwahaniaeth. Y mab Afradlon fan hyn, yw pob un, na ni oll a grwydrasom fel defaid. Ond un beth sydd yn wir, mae calon dyn yn arwain i ffwrdd o Dduw. Ond nid yw hwnna'n wir? Ond nid yw e wastad yn wir? Pinnau mae mynd i ffwrdd a chi ddim yn gweld nhw yn y cwrdd am y degawd nesaf. Neu os ych chi'n gweld nhw yn y cwrdd,
Dwi'n gwneud lot o wahaniaeth nag yw, achos falle bod eu calonau nhw wedi hen galedu. Ac wedi troi oddi wrth Dduw ac oddi wrth y gwir Grist. Nid yw'r rhain am cyfyngiadau yr efengyl nag ydynt. Hynny yw y gwir efengyl ar eu calonau nhw. Dydyn nhw ddim yn licio unrhyw fath o gyfyngiadau. Unrhyw beth sydd yn eu rhwystro'r nhw rhag wneud crefydd bersonol. Ond nid yw'n wir? Dyna beth mae'r rhaid, dyna beth oedd yn digwydd i'r mab Afradlon. Oedd wedi cael digon ar y teulu, oedd wedi cael digon ar y cyfyngiadau, yr oedd am arbrofi, yr oedd eisiau mynd I ganol pethau, pob math o bethau'r byd. Ond falle bod yna rhai yn gwneud mewn ffyrdd gwahanol. I eraill, does dim ots gan nhw am rai cyfyngiadau, a falle bod hwnna, dim ots gyda nhw cyfyngiadau crefyddol hyd yn oed. Does dim ots gyda nhw os oes disgwyliadau I ddod i'r cwr pobl ifanc. Does dim ots gyda nhw os oes disgwyliadau dod i'r cwr gweddi o dro I dro, achos nhw'n efeddoi o ambell waith, a maen nhw'n fodlon gyda'r pethau yma yn eu lle, y cyfyngiadau yna yn dderbynio, mae'n iawn, ond dyma'r broblem, pan ddaw yr ysbryd glân lawr, pan ddaw ymwybyddiaeth o gyfyngiadau Duw arnynt, yna ceir y gwrthryfel. Ond nid yw'n wir? Fe fydd na wrthryfel. Fe fydd na, mae na wrthryfel. Ond fe welir maes o law. Yr awydd I droi I ffwrdd a dilyn ei llwybrau ei hunan. Fe ddaw ryw ben. Nid yw dyn am ddilyn Duw na Christ, nhw ddim eisiau'r efengyl, ac os maen nhw'n bodloni gyda'r efengyl am gyfnod, os nhw ddim wedi ddeall, fe ddaw pwynt rhyw bryd pan fydd y cyfyngiadau o'r gwir efengyl yn ei dwysbigo nhw ac yn ei gwylltio nhw ac yn peri iddyn nhw. Dwi ddim eisiau'r efengyl yma, ac fe fydd yr elfen y mab Afradlon yn dod i'r wyneb rhyw bryd. Falle ddim am flynyddoedd, ni ddim yn gwybod. Ond ni'n gweld fan hyn sut all pethau o chwith to iddo a 14 ymlaen, gwrandewch, ac wedi iddo dreulio'r cwbl. Dyna beth nath y mab Afradlon yma, fe dreuliodd yr cwbl a cododd newyn mawr trwy'r wlad honno, a cyntau a ddechreuodd fod mewn eisiau, ac efe aeth ac ylynodd wrth un o ddinaswyr y wlad honno, ac efe ei hanfonodd fyw feisydd I borthi moch, ac efe ychwanegau lenwi ei fol ar cibau a fwyta'r moch, ac roddodd neb iddo. Mae'n ofnadw yn dywe. Nid yn unig i'r gŵr yma golli ei arian ei gyd trwy fynd allan a partio, siwr o fod. Fe feddwodd bob cyfle posib. Mae'n ddarlun ofnadw yn dywe. Mae'n rhaid I ni fod yn ofalus nad ydyn ni dim ond yn meddwl am y darlun yna. Achos mae hwn yn ddisgrifiad o galon, ond sut bynnag mae'n cael ei ddangos yn y bywyd. Ond mae'n drienus ond yw gollodd ei arian ar pleserau a ddaw o arian, ond nid oes eisiau arian I fwynhau lot o bleser. Ond fe gollodd cyfan a gyda'r arian yn diflannu, fe gollodd pleser, oedd ddim yn gallu ffwrddo y pleser dim mwy, ac yna wrth gwrs, chi'n colli'r ffrindiau, achos dydyn nhw ddim eisiau bod gyda chi dim mwy, achos chi ddim yn gallu cadw I fyny gyda'r statws yma nhw wedi cyrraedd, ac felly mae pethau mynd o ddrwg I waith, ond yma, fe ddath newyn hefyd yn rhagluniaethau Duw, fe ddath na newyn. Ond I fydd hyn yn digwydd i'r sawl sydd yn troi oddi wrth Dduw. Nid yw'r byd yn bodloni yr holl gelwydd o bleser a llwyddiant, ond nid yna yw'r broblem. Mae'r byd yn gweiddi mas, dewch at y fi, dewch fe gewch I fwynhau, pinau os tawr goleadau llachar, a'r gwydre llawn cwrw, ac ych chi'n gweld pobl yn mwynhau, mae'r hael fel arfer yn tywynu pan ych chi'n gweld nhw, maen nhw fyna gwylio gêm, a falle peint yn y llaw ac yn mwynhau, ac yn cael tipyn bach gormod ar ôl, dewch I fwynhau, yna ewn I rhyw gynger, a rhyw sŵn byddarol, a rhyw wisgo anfoesol, a rhyw ddawnsio o bob math, I ni cael y darlun yna, ond yna efallai bod yna rhyw fath o elfen arall o beth, o'r gweithio caled. Oriau diri yn y gwaith, cyrraedd y top, edrychwch arno fi, mae gen I enw dda. Balchder, a ni'n gweld sy'n os beth yw cael statws o fewn cymdeithas o fan hyn, bydolrwydd, cael statws o fewn byd pleser, bydolrwydd, beth bynnag yw
Ond yr hyn i ni'n gwybod, nid yw'r byd yn bodloni ar ôl i chi gyrraedd pa bynnag trachwan sydd ganddo chi. Dyw e ddim yn bodloni. Fe fi siomedigaethau allanol i weld. A fe gafodd y gŵr ifanc yma'r siomedigaethau. Fe wariodd ddod y mor anoeth. Nath e ddim buddsoddi ei arian. Fe mynd i fwynhaodd ei hun mas draw. Ond fe gollodd e'r cyfan. Ac yn arben y cyfan fe ddath newyn. O, a fe ath yn dlawd yn do. Ond yn bwysicach yr enaid. Fydd yn profi'r hyn os yn weledol a'i peidio. Fe fydd na brofi y tlodi yma, y tristwch yma, daw anfodlonrwydd gyda'r byd, beth bynnag yw e. A ryw bwynt, a siŵr o fod nawr, os bys ni'n siarad â unrhyw un, bydde petai nhw'n onest, ond y broblem yw, bydde nhw ddim yn onest. Ond petai nhw'n onest, mi fydden nhw'n dweud bod na anfodlonrwydd yn mynd am y pethau. A'r bore canlynol does dim pleser. Yn cofio clywed Martin Lloyd Jones yn sôn am pobl oedd yn meddwi ar nos Wener, a dyna elfen o farn bod Duw wedi caniatáu iddyn nhw i cael y pentost ofnadw'r bore canlynol. Dyma beth mae'n neud, mae'n dod ar rhyw bentost ond yw e. Canlyniadau ar noson blaenorol. Mae'n farn ac falle petai rhywun yn gwrando ar hwn yn meddwl bob tro nhw'n deffro ar fore di Sul a bore di Sadwn. Ac yn lle chwerthin am y pentost a mynd am y coffi cryf. I sylweddoli mae hwn yn farn. Rhybydd i chi, rhybydd. Trowch at grys tra bod cyfle. Bob tro mae yna sawl rhybydd, ond oes mae yna ganlyniadau i bechod, mae yna anfodlonrwydd i ddilyn llwybr y byd. Dyw e ddim yn bodloni. Fe ddaw ag anhapusrwydd. Mae'n dod â diffyg heddwch. Ac yn sicr y mae hwn i bob un. Fe rhed yr enaid ar ôl gymaint o bethau y cred fydd yn dod ar rheswm i fywyd, pwrpas i fywyd, bodlonrwydd i fywyd, ond nid dyna beth mae dyn yn chwilio amdano. Pwrpas i fywyd, mae'n anodd yn diwedd pan i chi'n aros am eiliad am dywelwch i feddwl, ond nid dyna'r broblem pam ydw i yma, beth yw fy mhwrpas i, ac ambell waith fe ddaw digalonrwydd i fewn, anhapusrwydd. Does dim byd yn bodloni, chi ddim yn hapus ar ôl cael y gwyliau. Falle bod chi'n cael car newydd sbon. Un anhygol, ond chi'n gwybod beth, mae'n wir, ond diw, os chi'n cael car newydd sbon ar ôl wythnos, mae di mynd yn ffrwnt o. Sicr bob car dwi wedi cael, dim rai newydd sbon, ond car ail law, yn edrych yn smart am yr wythnos gyntaf, ar ôl pythefnos, dwi'n teimlo bod fi wedi cael es degawd. Mae fel unrhyw gar arall. Dod ag anfodlon, to hwn ddim mor special, dim mwy, dyna natur pethau. Dydych chi ddim yn ei werthfarogi fe cymaint. Ond hwnna'n ym mhob maes o fywyd. Dyw'r pethau yma ddim yn bodloni. Gan mai nid dyma'r pwrpas y creuwyd dyn i ogoneddu Duw a'i fwynhau ef am byth. A dyna'r unig ffordd i fwynhau gwir fodlonrwydd. Ac felly'r gŵr ifanc yma, roedd e'n gobeithio bydda yna rhyw bwrpas i'w fywyd. Bywyd o fwynhad. Ond oedd e ddim yn sylweddoli, roedd wedi dilyn i galon, dilyn cyngor y byd, mor ddoeth i'r byd. Dilynwch eich breuddwyd. Ewch amdani. Mai dim ond cyfran tu hwnt o fach sydd yn cyrraedd y pen. Ewch amdani. Cymerwch sawl risg mwyn mynd amdani. Hyd os chi'n colli'ch tŷ, dim ots chi wedi trial mynd amdani. Dyna'r cyngor y byd mor aml. Ewch ar ôl yr hyn sydd yn eich calon. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. Ond dyma beth oedd y gŵr yma. Yr hyn sydd yng nghalon dyn wastad yw troi i ffwrdd o Dduw. A dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. A dyna'r tristwch. Ewch trowch i ffwrdd o Dduw. Achos ar ddiwedd y dydd beth ni'n gwybod, does dim byd yn y byd yn mynd i dod â bodlonrwydd i fywyd. Mae e'n amhosibl. Gan mae'r pwrpas yn creuwyd ni yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau. A nes ein bod ni'n gogoneddu Duw, fi dim mwynhad. Fi dim heddwch, fi dim bodlonrwydd.
Gadewch ni symud ymlaen yn ail, penderfyniad ysbrydol. O, roedd y mab, ond o fe wedi syrthio i'r dymderoedd. Ac fe welodd mai celwydd oedd y byd. Fe brofodd e fel mae llawer yn profi'n syth, rhai profi ychydig yn hwyrach ac eraill ar ddiwedd bywyd. Allwn ni ddim dweud pryd mae pobl yn dod i sylweddoli, mae celwydd yw'r byd, ond fe fyddan nhw yn dod i sylweddoli, fe fydd pyta nhw'n onest, oedden nhw'n dweud yn syth. Dyw e ddim yn bodloni, ond fe welodd e'n weddol fian yn do. Ond dyma beth sy'n hyfryd fan hyn. Onid yw yn arwydd ysbrydol fod yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith yn enaid y gŵr ifanc yma. Bod yna wyrth wedi digwydd. Mae'r ddameg yn ddisgrifiad o wyrth. Mae'r wyrth cychwynnol yw hyn. Fe ddechreuodd y gŵr ifanc feddwl am ei gyflwr. Adnod 17 ymlaen. A phan ddaeth ato ei hun, fe addywedodd pa sawl gwas cyflog o'r eiddo fy nhad sydd yn cael ei gwala a'i gweddill o fara, a minnau yn marw o newyn, mi agodaf, ac a af at fy nhad. Ac y ddywedaf wrtho fy nhad, pechais yn erbyn y nef, ac oedd flaen dithau, ac mwyach nid ydwyf deilwng i'm galw yn fab i ti, gwna fi fel un o ddweision cyflog. O am eiriau ac ystyr dwys, pan ddaeth ato ei hun. Y broblem gyda'r geiriau hynny yw hyn, dyn nhw ddim ar lefel fel y cred y byd, achos mae'r byd yn dweud, o fe ddaeth e ato ei hun. Dod un synhwyrau, callio ychydig, ond nid dyna termau'r mae'r byd yn ei defnyddio. Nid darlun sydd yma o un sydd wedi gweld ei fod wedi gwneud penderfyniadau anghywir hyd yn oed, falle bod wedi dod ar draws rhyw fancwr neu rhywbeth neu gilydd neu rhyw pobl yma sydd yn rhoi cyngor ar materion ariannol a wedi eistedd lawr efallai wrth cael paned rhyw pryd a bod y gŵr yma wedi dweud fe, i ti wedi bod tipyn bach yn anoeth gyda darian ti ddim wedi buddsoddi'n iawn, dyma'r lle gorau i roed rofe mewn adeiladau. Neu rofe mewn yn y banc, neu beth bynnag yw e. Dyna fe mae'r byd yn siarad, dod at eich synhwyrau. Callio ychydig, a falle rhywun wedi siarad gyda chi. Ond nid yw'n digwydd, dwi'n gwybod am sawl un ifanc sydd wedi mynd i brofiadau diri a bod yn ffôl gyda'i harian ac yna'n ffeindio rhywun sydd yn gallu siarad yn nhw, efallai bod nhw'n ffeindio rhywun cael plentyn, ar ôl cael y plentyn maen nhw'n setlo, achos mae cyfrifoldebau, a nawr maen nhw'n gweld bod yn bwysig bod yn ofalus gyda arian, maen nhw'n lot callach gyda'r arian, dyn nhw ddim yn meddwi ar nos Wener, falle dwi'n mwyn nos Sadwrn nawr, a falle ddim bob nos Sadwrn unwaith y mis efallai, a maen nhw'n lot doethach nawr, maen nhw'n lot doethach yn ei bywydau, maen nhw wedi callio. Ond nid dyna sydd fan hyn, achos mae hwnna'n bosib. Mae hwnna'n bosib i unrhyw un i wneud. Mae pobl gan amla yn callio rhyw bryd. Yn gyntaf, chi'n mynd yn rhy hen i fynd allan bob penwythnos. Neu falle bod eich teulu chi mor brysur, chi rhy hen a rhy flinedig i fynd lan yr ysgol i fod yr pobl ar ben yr ysgol. A dwi'n mae'n bosib chi'n bodloni ar fod yn y canol rhywle. Falle dyna'ch callio chi, bod chi ddim yn gweithio bob awr diri mwyn cael cyflog, mwyn cael enw da. Ond mae'r byd yn neud hynny, dal i neud. Mae'r mwyafrif yn neud hynny. Mae'r mwyafrif o bobl yn callio erbyn bod nhw tua 30 falle. Felly nid dyna beth ni'n sôn amdano, nid dod atoch eich hun, i ni'n sôn amdano fan hyn. Nid darlun sydd yma o un sydd wedi gwneud, meddwl bod wedi gwneud y penderfyniadau anghywir a wedi newid arno fe. Yma ni'n gweld un sydd wedi cael golwg ar gwir ffolineb ei ffyrdd. Mor wahanol i lawer yn y byd sydd wedi ymddangos i ymateb yn yr un ffordd. Llawer, ond nid oes na. Mae yna lawer wedi dod atynt ei hunan am gyfnod a meddwl am ei ffyrdd, ond efallai yr hyn a welwyd yw callio yn unig rhywfaint.
gwella ychydig ar foesau, stopio gwneud rhai pethau, a dechrau gwneud pethau eraill. Ond sylwch hwn, ac felly heb droi nôl at y tad. Dyna beth mae llawer yn ei wneud wedi callio. Ond wedi ceisio dilyn llwybr y galon mewn modd llai gwrthryfelgar efallai. Dyna beth sydd yn digwyr ar ôl meddwl am gyfnod. Mae yna rhai hyd yn oed fel y mab yma yn meddwl am yr hyn a wnaeth. A'i gweld mai gwell byddai dychwelyd a chyffesu ffoli neb ei ffyrdd. Maen nhw wedi meddwl Maen nhw wedi meddwl Ond nid oes yna rhai wedi meddwl blynyddoedd yn ddiweddarach am gyflwr ei huneidiau, yn teimlo'r gwacter hyd yn oed elfen o eogrwydd yno. Dyn ni'n abod rhai? Wedi efallai clywed ffordd iachawdwriaeth yr Efengil, wedi magu o dan sain yr Efengil, ac wedi gwrthryfela, wedi mynd i'r byd ac yna wedi callio, fel mae pobl yn neud, ond wedi peidio troi nôl at Dduw. Ond efallai wedi dechrau meddwl yn ddwysach na hynny hyd yn oed ac wedi meddwl am yr Efengil. Nid dim ond callio nawr, nid dim ond peidio gwastraffu arian a pethau felly, ond nawr maen nhw wedi dechrau meddwl am yr Efengil, wedi meddwl am dragwyddoldeb. Ac efallai'n teimlo'n euog. Ond yna'n gwneud dim byd am y peth. Rhywbeth yn digwydd, maen nhw'n cario ymlaen, maen nhw'n rhoi y radio ymlaen, maen nhw'n mwynhau'r canu, maen nhw'n rhoi teledu ymlaen, maen nhw'n mynd allan am wac, maen nhw'n mynd am trip, maen nhw'n trefnu gwyliau, cael y teulu draw, a mae bywyd mor brysur, maen nhw'n cario ymlaen. Ond fe wnaethon nhw feddwl, ond gwneud dim. Yn derbyn y sefyllfa a gwrthod troi nôl at Dduw. O, fe fydd na sawl un yn rhagwyddoldeb fydd yn profi hyn. Yr atgof o'r meddyliau am droi at Dduw. Y dod atoch eich hunan, fel mae byd yn sôn, y callio. Fe fydd na rhai fydd yn cofio yr adeg fe wnaethon nhw stopio meddwl beth dwi wedi wneud. Y fath brofiad o cael magwraeth Cristnogol efallai. A nes I ddim troi nôl at Dduw. A gwneud dim. Dyna beth yw effer ni fe. Fe fydd hwnna'n flaenllaw iawn yn y farn, yr ymwybyddiaeth. Nid yn unig iddynt droi cefn ar Dduw yn y lle cyntaf, ond iddyn nhw stopio am meddwl, ond gwneud dim. Ond nid dyna sydd fan hyn. Yr oedd y gŵr ifanc yma fe feddyliodd yn ddwys am yr hyn oedd i'w wneud a'i ddweud. Sylwch, oedd wedi meddwl beth oedd e'n mynd I wneud, fe feddyliodd am ei gyflwr, fe feddyliodd beth oedd e eisiau wneud, ac fe feddyliodd beth oedd e eisiau ddweud. Mae yna lot yn mynd ymlaen fan hyn, ond mae hwn fan hyn yn arwydd mae gwaith dwyfol sydd yma, ysbrydol sydd yma, mae penderfyniad ysbrydol sydd fan hyn, mae gwaith o ddifri gwirthiol sydd fan hyn, achos mae mor wahanol I sut mae'r byd yn ymddwyn. Fe welodd e'n glir achos ei gyflwr adnod 18, mi a godaf ac a af at fy nhad ac a ddywedaf wrtho fy nhad pechais yn erbyn y nef ac oedd flaen dithau. Dyna'r cam cychwynnol. Mae hwnna mor bwysig yn diwedd. Ond dyma beth sydd yn dangos mae gwaith dwyfol oedd yn ei galon. Fe weithredodd ar ei feddyliau. Nath e ddim oedi fyna a gwneud dim. Drychwch ar adnod 20 ymlaen. Ac fe a gododd petai dim adnod 20 bydde fe'n ddameg tor calonus. Ond dyma I chi adnod sawl un sydd wedi bod fan hyn, hyd yn yr oedfa hon ar Brynhawn Sul, wedi gwasgaru rhai fyna, ac yn eistedd ac yn gwrando ac yn breuddwydio am y byd, ac wedi mynd i'r byd, ac efallai 2 flynedd, 3 flynedd yn ôl, mewn rhyw amgylchiadau trist yn eu bywydau nhw, falle rhyw ofn ac yn ar ymwybyddiaeth o eogrwydd o dros nhw, ond ble maen nhw nawr dal yn y byd, llwyddo yn y byd, wedi callio rhywfaint, sicr. O'n sicr wedi callio. Ond heb droi at Dduw. Ond dyma'r gwahaniaeth ac fe a gododd ac a aeth at ei dad
A'r mab a ddywedodd wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef, ac oedd flaen dithau, ac nid ydwyd mwy deilwng i'm galw yn fab i ti. Edrychwch ar adnod 18, a beth feddyliodd edrychwch ar adnod 21, a beth a wnaeth mae ar union yr un peth. O, nid yw hwnna'n arwydd, mae penderfyniad ysbrydol sydd fan hyn. O, nid yw e'n arwydd bod Duw ar waith yng nghalon y bachgen ifanc yma. Ond nid yw o ras bod yr ysbryd glân wedi dwysbigo i enaid ac wedi dod ag i'w bengliniau, wedi dangos iddo ffolineb ei ffyrdd ac trwy ragluniaethau wedi dod â newyn a tlodi a tristwch a'r holl beth a'r cyfan yn dod at ei gilydd ac fe eisteddodd e lawr dan ei ogrwydd fel mynyddoedd byd a fe sylweddolodd e pechais ac fe nath e rhywbeth am y peth. Fe drodd e nôl. Rhywbeth dyw llawer ddim yn ei wneud. Wel, yn drydydd ac yn fyr i orffen. Cariad anfeidrol. Onid yw yn ddarlun hyfryd o dad earol i ddechrau da. Unrhyw un sydd yn dad fydd nhw'n gwybod rhywbeth am hwn i raddau, ond fydden nhw ddim mor dda hwn falle, ond dyma'r bwrdwn. Wedi'r siom o weld mab yn ymddwyn fel y gwnaeth fan hyn. Ac yna nid yn unig y siom wedi'r tristwch na dwi'n gwybod yn yr oes i ni'n byw ynddi, mae e fel betai teuluoedd yn hybu plant. Ac mae'r ysgolion a'r colegau yn dweud, ewch allan a mwynhau eich hunan nawr. Mae e fel betai nhw'n hybu bydolrwydd. Ac maen nhw'n dweud, dyma beth naturiol i wneud. Ond am y dyddiau hynny lle roedd pobl yn dweud ac yn gweld y perygl yn y math yno o siarad. Dwi am i chi ddychmygu rhieni sydd yn gwybod am y perygl yna o gamu i'r byd mawr. Dychmygwch y siom o weld y mab yn ymddwyn fel hyn a gweld y tristwch yng ngwyneb y tad. Ac yn argofyd dyddiol o feddwl ble maen nhw. Ble maen nhw heno. Yna rhai rhieni falle yn y sefyllfa yna. Plant wedi codi, pac wedi gadael gatre, wedi mynd a gwybod i'r byd. A mae nos lun yn dod, a chi'n mynd i'r gwely, a chi'n meddwl, ble maen nhw heno? Be maen nhw'n neud heno? Pa fath o bethau maen nhw'n ymwneud ag nos fawrth. Ac yna chi'n gwybod yn y colegau, mae nos fercher dwi'n credu yw'r noson lle maen nhw'n cael rhyw gwrw rhatach a mae yna rhyw bartion ar rhyw gyngherddau ymlaen mwyn nhw beidio fod gyda pawb ar y penwythnos mwyn maen nhw'n agor y bar ac yn dweud gewch chi fe'n rhatach nos fercher yn nos iau cyn i'r byd mawr drwg dod ar nos Wener yn nos Sadwrn ac yna mae pawb wrthi dros y penwythnos ac yna mae'r tad efallai chi allu dychmygu'r peth y tad gatre meddwl ble maen nhw nawr ac os nad yn y byd fel yna efallai yn bellach i ffwrdd yn gweld nhw i chi'n gweld nhw wedi ffocysu meddyliau ar llwyddo a dringo i fyny ac i chi'n gweld nhw efallai ddim fel yr un Afradlon yna ond maen nhw'n Afradlon yn eu calonau yn trio fod a goroesi fod y gorau a'r tad yn poeni bob nos. Gellir dychmygu'r tad yn aml yn y ddameg hon yn edrych trwy'r ffenest. Chi roed wedi wneud e? Edrych trwy'r ffenest. Odyn nhw'n mynd i ddod nôl? Odyn nhw'n mynd i ddod nôl yn saff? Mae'r gloch ac ti yn canu a'i heddlu hwn yn dweud bod nhw'n ddamwain erchyll wedi digwydd. Bob nos yn poeni. Beth os? Efallai'r tad yn mynd i'r ffenest, dim mynd i waelod yr ardd bob dydd. Efallai'n gwybod, roedd yn arfer dod nôl am hanner o 3 yn y pnawn. Efallai'r tad yn mynd i'r waelod yr ardd, a'r fam yn dweud, beth ti'n neud? O, dim byd, jyst mynd i checio ar y ffrwyth ar waelod yr ardd. Ond yn gwybod, falle bod y tad yn mynd i waelod yr ardd, yn edrych mas, ac yn meddwl, fydd yn dod nôl heno, fydd yn dod nôl pnawn yma, ac yna dydd ar ôl dydd yn dod nôl, a mae'r tad yn dychwelyd i'r tŷ. Falle trio cuddio'r tristwch a'r siom, ond mae'r baich yn cynyddu dros y mab, cymaint y cariad dros y tad, dros y mab, yn dweud, tyr nôl, ond dwi ddim yn dod nôl, mae dal yn y byd. Neu falle'n clywed sŵn yn y tŷ, falle'n eistedd yn yr ystafell mewn, yn clywed sŵn, mae di dod nôl, ac na, nid sŵn, falle'r ci oedd e. Ond nid fi na sawl tad yn gallu uniaethu gyda hynny.
A mae hwnna dim ond ar lefel poeni am eich plant. Dyma i chi ddarlun. Darlun llawnach o gariad anfeidrol y diwdod tuag atom ni. Adnod 20, ac e fe a gododd, ac a aeth at ei dad, a sylwch hwn, a phan oedd e fe eto ymhell, oddi wrtho, oedd ymhell. Ei dad a'i canfi ef, ac a dosturiodd, ac a redodd, ac a syrthiodd ar ei wddwf, ac a'i cusanodd. Falle yn y byd, bydde rhywun yn gweld y mab yn dod nôl a rhoi llon pen iddo fe. Ond fan hyn, yn gweld un yn dod nôl, yn drienus, yn ei garpiau, yn ei glodi, yn torri galon. A mae'r tad yn rhedeg ato wedi bod yn aros, yn ddyddiol amdano, ac yn ei fynwesu. Ond fan hyn, pan bod yr ysbryd glân ar waith ar enaid Afradlon, ac yn peri i'r enaid weld i gyflwr, ac yn arwain yr enaid i deimlo'r baich, y gwacter, yr eogrwydd o bechod, ac yna yr ysbryd glân yn tywys yr enaid yn ôl at Grist. I ble fyddech chi'n mynd? At y groes. Os ydy'r ysbryd glân mynd i arwain enaid nôl at Grist, i ble mae'n mynd i fynd? Allai ddweud hyn wrthych chi nawr, yr ysbryd glân mynd i arwain yr enaid Afradlon at y groes. Peidiwch â gwastraffu mynd i unrhyw le arall. Peidiwch â gwastraffu amser yr enaid trwy mynd â fe drwy arall ar ryw wersi ar foesau, ar wersi ar y gyfraith. Na, ewch â fe at y groes. Dyna le mae rhaid i'r mab Afradlon fynd. Mae rhaid fe fynd at y groes, at y man lle trefnodd y diwdod y byddai maddeiant am y ffaith ei fod yn Afradlon, am ei bechod, am yr holl wrthryfela. Yno ar y groes tywallodd Iesu Grist ei waed trosom. Yno cymerodd Iesu Grist arno ei hun, ein camweddau ni. Mae Iesu Grist ar y groes wedi cymryd arno ef ei hun, y meddwdod, y partion, yr anfoesoldeb, y balchder, y gweithio rhy galed, y mynnu cael y gorau, edrychwch arno fi. Beth bynnag yw'r pechod? Y pechod o droi ffwrdd o Grist, ni'n sôn amdano. Y gwrthryfela yn erbyn Crist, yn pwrpas i ni roi termau, maen nhw gyd yn bechodau, a gyd yr un peth. Y pechod mwyaf troi ffwrdd o Grist, y mynd am y byd i ffwrdd o Dduw o'r efengil. Ac yno ar y groes mae Iesu Grist yn cael ei gosbi am ein pechodau ni, dioddefodd ein cosb ni yn ein lle, ond am ddarlun o enaid sydd yn dod yn dlawd, llawn carpiau budur, yn llusgo hyd yn oed at droed y groes. Ond ydyw unrhyw enaid sydd yn dod at droed y groes, mae'n mynd i fod fel y mab Afradlon. Heb fita ers amser hir. Heb y dillad pwrpasol. Gyda bryntni'r byd wedi wasgaru dros ei gyd. Y gwarth, yr anghrediniaeth, yr anfoesoldeb, beth bynnag yw e. Mae'r holl bechodau wedi treiddio trwyddo, ac mae'n dod, ac mae'n llusgo lan, mae'n llusgo, mae pryn yn gallu cyrraedd yna, ond trwy ras mae'r ysbryd glân yn dod ar mab Afradlon a droed y groes. Ond beth sydd yn digwydd fyna, dyna beth sy'n bwysig, ac yna'r tad, gwrandewch ar hyn, ei dad a'i canfi ef, ac a dosturiodd, ac a redodd, ac a syrthiodd ar ei wddwf, ac a'i cusanodd o am ddarlun. Dyma beth yw'r efengil. Dyma beth mae'r byd yn ei wrthod nawr. Dyna beth mae'r eglwys yn ei wrthod nawr. Dyma beth mae'r byd modern a'r eglwys fodern yn ei wrthod nawr. Yw efengil fel hon am ddarlun o'r arglwydd Iesu Grist yn tosturio, fe redodd, fe syrthiodd, fe cusanodd. Dyma i chi eiriau o gariad gan y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Ond nid dyna sydd yn digwydd pan fod enaid yn dod yn llawn blinderau. Fe mae'r arglwydd yn dod atom ni. A ni'n gweld ni o bell, o dragwyddoldeb. I ni'n gallu dweud, ni'n gwybod hyn, mae ef sydd wedi peri ein bod yn dod yn y lle cyntaf. Ble fydde'r mab yma wedi bod, ond i bai yr ysbryd glân i ddwysbigo fe yn y lle cyntaf pan yn trio bwyta bwyd y moch. Mi fydde fe dal yno,
ond I bai am waith yr ysbryd glân. Ond wrth I ni ddod a llusgo'n traed a'n heneidiau at y groes, yma na groeso, mae'n aros amdano ni, mae'n lledaenu ei freichiau a mynwesu ein heneidiau fe roes ei ddwylo pyr ar led, ond iddo, ar y groes, ond ych chi'n gallu dychmygu'r dwylo pyr ar led ar y groes, ac yna mae enaid yn dod at droed y groes, a mae'r arglwydd yn mynwesu'r enaid. Mae fel petai'r mab Afradlon, yr enaid Afradlon yn dweud y fod yn eiddo I mi mewn llythrenau eglur clir, ac fe gafodd ei ddymuniad. Fe gafodd ei wybod ei fod yn eiddo i'w dad. Nid fel gwas, ond fel mab. Fe gafodd ei wybod, fe gafodd ei deimlo, fe gafodd ei brofi cariad ei dad. Ond nid dyna profiad enaid sydd yn llwythog o dan ei ogrwydd pechod. Yr arglwydd yn dod tuag atom ac yn ei nerthu I ni ddod at y groes. Mae yna gyd bwysedd dwyfol fan hyn, cyfrifoldeb ni a gwaith yr arglwydd. Adnod 21, y gyffes a'r mab a ddywedodd wrtho, fy nhad pechais yn erbyn y nef ac oedd flaendithau ac nid ydwyf mwy deilwng I'm galw yn fab I ti ac yna, yr ochr arall adnod 22 ymlaen ar tad a ddywedodd o ddiweision. Dyma beth sydd yn digwydd wrth droed y groes. Dygwch allan y wisg orau, a gwisgwch amdano ef, a rhoddwch fodrwy ar ei law, ac esgidiau am ei draed, a dygwch y llo pasgedig a lleddwch ef, a bwytawn a byddwn lawen pam. Canis fy mab hwn oedd farw, ac a aeth yn fyw drachefn, ac fe a gollesid ac a gaid, a hwy a ddechreuasant fod yn llawen. Dyna I chi'r efengyl. Os y bydd un enaid Afradlon yn dod trwy ras, I weld I gyflwr ac yn dod at droed y groes. Wrth ddod at droed y groes, yno fe brofant llawenydd derbyniad yr arglwydd. Dyna I chi ddechrau. Fe fydd na lawenydd, a mae'r arglwydd wedi fy nerbyn. Mae wedi fy maddau. Mae wedi fy ngolchi'n lan. Mae wedi maddau pob I wedi cymryd fy mhechodau hoelio i'r groes. Pechodau'r gorffennol, presennol, dyfodol. Mae'r cyfan, mae'r briwiau I gyd wedi I ddelio â hwy. Mae'n rhoi clogi'n cyfiawnder I ni, mae'n ein gorchuddio ni'n llwyr, I ni'n gwisgo perfeithrwydd Crist, ac mae'r tad yn edrych arno, pwy mae'n I weld, mae'n gweld perfeithrwydd Crist, ac mae'n dweud o rwy ti'n eiddo I mi, dweud y fod yn eiddo I mi, a mae'r arglwydd yn dweud o rwy ti'n eiddo I mi rwy ti'n blentyn I mi rwy fy'n dy fabwysiadu di, fy'n heili fi, mi rwy ti'n nawr yn un o'r saint yn Grist, ac nawr y mae'r enaid yma, rai'r un Afradlon, yn derbyn maddeiant a holl fendithion y sawl sydd yng Nghris. Maddeiant heddwch bywyd tregwyddol. Mae'r cyfan yno am lawenydd. Na fydd yr ysbryd glân ar waith heddi. Yn dangos I sawl un Afradlon cyflwr eu heneidiau nhw ac yna'n arwain eu heneidiau at droed y groes lle bydd na dderbyn mae'r tad lle chi ddweud bod yr arglwydd yna'n aros. Mae'n gwybod pryd chi'n dod yn hagwydd, ond mae'n deall na I gyd ni'n gwybod hynny. Ond mae'r darlun yn hyfryd yn dweud, mae'n aros fel tad yn edrych mas drwy'r ffenest. Mae'n gweld chi'n dod ac mae yn eich tywys chi at y groes. Ac mae'n rhoi y cyfan sydd yn angen reidiol i'ch enaid. Fe fydd yn eich maddau chi'n llwyr. Gadewch I ni weddio. Diolch yn I ti o Dduw am dy ras ac am dy gariad. Cariad sydd yn anfeidrol, tyrd gweithio yn ein plith, y bydd ysbryd I ar waith, hyd yn oed nawr, yn agor llygaid y neidiau iddynt weld ei cyflwr, I weld ei bod nhw fel y mab Afradlon. O Dduw, y bydde ti yn ei hargyhoeddi nhw i'r fath raddau, bydde nhw'n meddwl am y peth, yn ystyried y peth, ond o Dduw yn gweithredu hefyd, yn edif ar hau, yn troi o'i pechod ac yn troi at Grist. Tyrd gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy gannu'r emyn rhif 765. Nid wy'n gofyn bywyd moethus air y byd, neu berlau man. 765 gyn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.